In last lecture, we see the pin diagram for 8051 microcontroller. Okay. And today we see the description for this pin diagram. In pin diagram, there is total 4 ports is available: port 0, port 1, port 2, and port 3. And we see one by one. In port 0, in this port 0, there is a 8-bit. Okay. 8-bit means port 0.0, 0.1, 2, 5, 6, and 7. This total 8-bit are present in port 0, and this port 0 is 8-bit bidirectional I/O port. Okay. This bidirectional means it can be used as an input as well as output port, I/O port. Okay. And this port 0 is used as a output port. Okay. Means when it is used as an output port, it can sync for 8-bit TTL input. Okay. Means when it is used as an output port, then it can sync 8-bit TTL input. Okay. And when it is used as an input port. Okay. Ones are returned to all port pin. Means port 0.0 to 0.7. When ones are returned to all these port 0 line, then this pin can use as a high input impedance. Okay. High input impedance. Means this is bidirectional I/O port. When this is used as an output port, then it can sync 8-bit TTL input. And when ones are returned to all port line, okay, means port 0.0 to 0.7, when returned to ones, then this can use as a high input impedance. Okay, means here this port 0 can use as a input as well as output. And another function of port 0, it can use as a address or data bus. Okay, means this port 0 is used as a address or data bus. This is another functioning of port 0.0 to 0.7. In pin diagram, we see AD0 to AD7. This function is port 0.0 to port 0.7, address or data bus. But when this port 0 is used as a address or data bus, tell me Sapna, क्यों आपण यूज करू शकतो हे पोर्ट 0 टू पोर्ट 0.7 हे ऍड्रेस किंवा डाटा बस सांगता येईल का? म्हणजे हे पोर्ट 0 काय करतं, मल्टिप्लेक्स करतं ते लो बाइट ऑफ ऍड्रेस आणि डाटा बस ड्यूरिंग एक्सटर्नल प्रोग्राम अँड डाटा मेमरी. जेव्हा आपल्याकडे एक्सटर्नल डाटा आणि प्रोग्राम मेमरी असते, external data and program memory, this port 0.0 to 0.7 multiply this address and data bus. And another function is it is also receive code byte. Okay, so the code byte receive करता during flash program. जेव्हा फ्लॅश प्रोग्रामिंग असतं तेव्हा पोर्ट 0 काय रिसीव्ह करतं, कोड बाइट, and also output the code. Okay, पोर्ट 0 समजलं का? सपना पोर्ट 0 चे फंक्शन समजलेत का? Give me reply. Then we see port 1.
VC port 1. Okay. Port 1 is it is similar to port 0. This is also 8-bit bidirectional IO port. But difference is here it is 8-bit bidirectional IO port with internal pull-up. This is basic difference between port 0 and port 1. Here internal pull-up is present. Okay. And in similar way, this port is used as a output port. Then it can go for sync or source or TTL input. For TTL input, okay? Means this port 1 used as an output port. This output buffer can sync or source for TTL input, okay? And in port 0 there is a this can sync 8 TTL input, okay? And then once are returned to all port line. आता आपल्याला इनपुट पोर्टचं बघायचं ओके हे बायडायरेक्शनल म्हणजे आपण आउटपुट ॲज वेल एज इनपुट करू शकतो आता when ones are returned to all port line all port pins means port 1.0 to 1.7 जेव्हा आपण 1.0 to 1.7 ला ऑल वन्स करतो ओके तेव्हा काय होतं दे कॅन हॅव हाय इंटरनल पुल-अप ते कशामुळे असतं जेव्हा आपण वन्स लिहितो वन्स आर रिटर्न टू ऑल पोर्ट लँग्वेज पोर्ट 1.0 to 1.7 ते काय होतं फुल हाय कशामुळे हाय होतं ते ड्यू टू इंटरनल पुल-अप ओके in port 1 there is a internal pull-up resistor is present and जेव्हा आपण 1 with all port pin ला म्हणजे port 1.0 to 1.7 जेव्हा हाय करतो त्या पिन ओके हाय करतो म्हणजे आपल्याला काय द्यावं लागेल 1 ओके त्यानंतर ह्या ज्या पिन आहे पोर्ट 1.0 to 1.7 काय होतात हाय होतात फुल हाय ड्यू टू इंटरनल पुल-अप ओके त्या हाय झाल्यानंतर आपण काय यूज करू शकतो दिस कॅन यूज ॲज अ इनपुट ओके फर्स्ट आपण आउटपुट बघितलं त्यानंतर इनपुट बघितलं आउटपुट जेव्हा यूज करतो आउटपुट म्हणून तेव्हा ते काय करतं इट कॅन सिंक ऑर सोर्स for TTL input and when this can use as a input then ones are returned to all port lines and these pins are pulled high by the internal pull-up and then these pins are can use as a input आता ते जो आपण पिन बघितलं पोर्ट 1.0 to 1.7 ते काय आहे एक्सटर्नली these pins are externally pull low will source current का बरं त्या लो पिन्स आहेत एक्सटर्नली because of the internal pull-up ओके internal pull-up मध्ये काय होतात externally pull low will source current because of the internal pull-up okay then we see port 2 this port 2 similar to port 1 port 2 this similar to port 1 means this port 2 it is a 8-bit bidirectional IO port means this can use as input as well as output
and internal pull-up is present. In port 1 we see the 8-bit bidirectional IO port B internal pull-up. In similar port 2, this is also 8-bit bidirectional input output port, okay, with internal pull-up. Okay. Then in similar, when here this port 2 is used as a output port, then this output buffer सपना काय करेला, जेव्हा आपण पोर्ट 2 च्या ज्या पिन आहे पोर्ट 2.0 टू पोर्ट 2.7 ह्या आउटपुट पोर्ट म्हणून आपण यूज करतोय, तर काय करेल पोर्ट 2 सिंक और सोर्स फॉर टीटीएल इनपुट, ओके, जे टीटीएल साठी टीटीएल चे 4 टीटीएल इनपुट काय करेल सिंक करेल किंवा सोर्स करेल. देन वी सी इनपुट पोर्ट, जेव्हा आपण इनपुट पोर्ट म्हणून यूज करतो म्हणजे once are written to all these port 2 means port 2.0 to 2.7 ला आपण काय केलं हाय केलं, ओके, हाय करायचं म्हणजे काय all pins return to 1. तो 1 केल्यानंतर काय होतात this full हाय त्या काय होतात हाय होतात. का बरं हाय होतात because of the internal pull-up similar to port 1, ओके, इंटरनल पुल-अप मुळे काय होतं त्या हाय होतात, ओके, समजलं का पोर्ट 2. आणि एक्सटर्नली काय असतात त्या पिन एक्सटर्नली फुल लो, ओके, means this port 2 pin is externally low, externally full low will source current due to internal pull-up, ओके, समजलं का पोर्ट 2 सपना. जेव्हा आपण इनपुट म्हणून यूज करतो इनपुट म्हणून यूज केल्यानंतर आपण काय करतो ऑल पिन्स आर हाय देन दिस यूज ॲज अ इनपुट, ते काय होतं फुल हाय हाय कशामुळे होतं इंटरनल पुल-अप मुळे, ओके, आणि त्या ज्या पिन आहेत त्या काय असतात एक्सटर्नली फुल लो विल सोर्स करंट ड्यू टू इंटरनल पुल-अप, मीन्स इंटरनल पुल-अप मुळे काय होतं त्या हाय पण होतात आणि एक्सटर्नली काय असतात त्या लो असतात, ओके. Then we see port 3. Port 3 is also similar to port 2. Okay. Port 3 चे पण function similar to port 2. Okay. Port 3. Port 3, this is similar to port 2 and port 1. This is also 8-bit bidirectional IO port. Okay. Bidirectional IO port means when this port is used as the output port, then it can sync or source. Okay. Or TTL input. जेव्हा आपण हा पोर्ट 3 आउटपुट पोर्ट यूज करतो तर तो काय करणार आहे दिस आउटपुट बफर कॅन सिंक और सोर्स फॉर TTL इनपुट. देन वी सी इनपुट पोर्ट, जेव्हा आपण ह्या पोर्ट 3 च्या ऑल पिन काय करतो हाय करतो म्हणजे व्हेन ऑल पोर्ट 3 रिटर्न टू 1 हाय करतो म्हणजे काय करतो 1 रिटर्न करतो ऑल पोर्ट पिन ला, ओके, मीन्स these 8 bit all are high. Then this can pull high. मग काय होतील त्या पिन काय होतात हाय होतात ड्यू टू इंटरनल पुल-अप. इंटरनल पुल-अप रेजिस्टर मुळे त्या पिन काय होतात हाय होतात and then these pins are used as a input, ओके, म्हणजे इनपुट पोर्ट म्हणून आपण यूज करू शकतो. अनदर फंक्शन त्या पिन काय असतात एक्सटर्नली फुल लो, ओके, का बरं लो असतात एक्सटर्नली ड्यू टू पुल-अप रेजिस्टर, ओके, समजलं का पोर्ट 3 चा सपना. गिव मी रिप्लाय. Okay.
But port 3 having additional function. We see in pin diagram of port 3. Port 3 having multiple function. Another function we see one by one. Okay. Port 3.0. Okay. Port 3.1. In port 0 we see port 0 having another function, that is this can use as a address or data bus. Okay. This similar manner this port 3 can have additional function. Hello. Port 3.6 and port 3.7. Okay. We see one by one. This port 3.0 pins can act as a RxD. This PXD. Okay. RxD means serial input port. Okay. Means this port 3.0 pin can act as also serial input port. Okay. And this PXD can act as a serial output port. Okay. INT 0 bar, INT 1 bar, T0, T1, WR bar and RB bar. Okay. This is another function of this port 3 pins. This is INT 0 bar is external interrupt. Okay. We know the external interrupt INT 0 bar and INT 1 bar. This is two are external interrupt. External interrupt 1 and external interrupt is 0. Okay. 1 and 0. This is timer or counter 0. Okay. This can use as a timer or counter. Okay. Timer or counter 0. This timer or counter 1. Then write stroke and read stroke. Okay. Write stroke and read stroke. External data memory. Okay. We see one by one. First, port 3.0. This port 3.0 having, we know the function of port 3. Port 3 it is a 8-bit bidirectional I/O port. Okay. And another function is port 3.0 pin. This port 3.0 pin can use as a serial input port. Okay. This use as a input port. And this port 3.1, this can use as a THD. Okay. Port 3.7 दिसत नाही का सबना? Port 3.7. Okay. This is read stroke. RD bar. RD bar means external data memory read stroke. Okay. Then we see port 3.1. This port 3.1 is used as a THD. THD means serial output port. Okay. Means this pin can use as a output port. Then we see port 3.2. This port 3.2 is INT 0 bar. INT 0 bar means external interrupt. Okay. External interrupt 0. And this port 3.3 can use as a INT 1 bar. INT 1 bar means external interrupt 1. Okay. Then port 3.4. This port 3.4 can use as a timer 0. Here we use as the T0 is timer or counter 0. Okay. Then next pin is port 3.5. This port 3.5 having additional function, that is a timer 1. This can use as a timer or counter 1.
Then we see port 3.6. This port 3.6 having additional function, that is a WR bar. This WR bar means external data memory write stroke. This pin can use as a write stroke. And this is port, last pin is port 3.7. This port 3.7, the function of 3.7 pin is RD bar, means this RD bar means read stroke. Okay, WR bar means W means write stroke and R means read stroke. Okay, in understanding WR bar, W means writing stroke and R means read stroke. External data memory, read stroke and write stroke. Okay, then we see port. All ports are completed: port 0, port 1, port 2 and port 3. Next we see the pins. Okay. Next, reset. Okay. In pin diagram, we see the one pin is reserved for reset. This reset can use as a resetting the device, means resetting the microcontroller. Okay. जेव्हा आपली कमर्शियल सायकल असतात, जर ही पिन आपण हाय ठेवली, ही रिसेट पिन जर हाय ठेवली म्हणजे वन्स रिटर्न. ओके. जर आपण रिसेट पिन हाय ठेवली 2 मशीन सायकल पर्यंत, ओके, तर काय होतं, resetting the microcontroller or reset the device. Okay. समजले का reset function? When this pin is high up to 2 machine cycle, जेव्हा आपल्या 2 मशीन सायकल पर्यंत जर ही पिन हाय असेल तर काय करतं, ह्या पिनचे फंक्शन काय आहे, resetting the device. Then next pin is ALE or PROG bar. ALE or PROG bar. Okay. ALE stands for address latch enable. Okay. This pin is ALE or PROG bar, means ALE means address latch enable. Okay. In name indicates that address latch enable means you can latch the addresses during external memory. Okay. This ALE pin can latch the address during external memory. Okay. So what is the pin's function? Address latch enable. It can latch low byte of address during accessing the external memory. Okay. Address latch enable. It can latch low byte of address. This name indicates that the latching the address. Address latch enable. Latching the low byte of address during accessing the external memory. समझले सबना? ALE PROG bar. And this pin also act as a program input. PROG bar. This pin can also use as a program input. Okay, during flash programming. जेव्हा flash programming असतं तेव्हा हे PROG bar काय होतं, activate होतं during program input. Okay, means this PROG bar can use as a program input during flash programming. Okay. Remaining parts in next lecture. Okay.
रिमेनिंग पार्ट आपण नेक्स्ट लेक्चरला बघू.